la nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita. Livia, tes yeux pleins sans ombre qui m'ont foudroyé un après-midi en allant au cimetière de Verano. J'avais choisi cet endroit singulier pour te demander en mariage, tu te souviens? Oui, je sais, tu t'en souviens. Tes yeux pleins sans ombre, sans tache et enchantés ne savaient pas, ils ne savent pas, ils ne sauront pas, ils n'ont pas idée. Ils n'ont pas idée des méfaits que le pouvoir se doit de commettre pour garantir le bien-être et le développement de notre pays. J'ai représenté le pouvoir pendant trop longtemps. La monstrueuse, l'inavouable contradiction. Perpétuer le mal pour garantir le bien. La funeste contradiction qui fait de moi un homme cynique et indéchiffrable, même pour toi. Tes yeux pleins, sans ombre, sans tache et enchantés, ignorent tout de la responsabilité. La responsabilité directe ou indirecte pour tous les attentats survenus en Italie entre 1969 et 1984. Et qui ont provoqué précisément 236 morts et 817 blessés. À tous les membres des familles des victimes, je dis oui, je le confesse. J'avoue que tout ceci est aussi ma faute à moi, ma très grande faute à moi. Je le dis, même si cela ne sert strictement à rien. Des massacres pour tenter de déstabiliser le pays, provoquer la terreur pour isoler les partis politiques extrêmes et renforcer les partis du centre, comme la démocratie chrétienne. Ils avaient appelé ça la stratégie de la tension. Il serait plus correct, à mon avis, de la nommer stratégie de la survie. Roberto, Michele, Giorgio, Carlo Alberto, Giovanni Mino, le Sheraldo ont tous été, par nécessité ou par vocation, d'irréductibles amants de la vérité. Toutes ces bombes prêtes à exploser ont toutes été désamorcées par le silence fatal. Tous ont cru que la vérité était une cause juste, alors que c'était la fin du monde. Et nous ne pouvons pas consentir à la fin du monde. Au nom de ce qui est juste, nous avons un mandat, nous, un mandat divin. Il faut vraiment aimer Dieu pour comprendre combien le mal est nécessaire parfois pour obtenir le bien. Cela Dieu le sait, et moi aussi, je le sais.